הייבן מיר אן בעזרת השם יתברך מסכת יבמות דף לד. יעצט האבן מיר די משנה אויף דף לג עמוד ב'. אין די משנה האבן מיר האבן נאך א פאל וואס א מענטש ער טוט איין ער טוט איין פעולה, לאמיר זאגן ער וואוינט מיט א פרוי און ער איז חייב אויף דעם כמה איסורים. זאגט די הייליגע משנה שניים שקידשו שתי נשים, צוויי מענטשן האבן מקדש געווען צוויי ווייבער, יעדער איינער איינס, די צייטן פון די חזל איז געווען אזוי, ס'איז געווען א אירוסין, א קידושין, און שפעטער איז מען צוריק אהיים געגאנגען, און מען האט זיך געגרייט אויף א חתונה, נאכדעם איז געווען א נישואין, היינט מאכט מען עס צוזאמען, איז לאמיר זאגן עס איז געווען שניים שקידשו שתי נשים, ס'איז שוין געהעריגע אשת איש. ובשעת כניסתן לחופה החליפו את של זה לזה ואת של זה לזה. זיי האבן פארטוישט. דאס טייטש יעדער האט גענומען דעם צווייטנס ווייב. איז הרי אלו חייבים אויף וואס? אשת איש. וואס טוט זיך אז ס'איז ראובן שמעון, צוויי ברידערס, ואם היו אחין, זענען זיי אויכעט חייב אויף אשת אח. און וואס טוסטו אז די צוויי ווייבער זענען צוויי שוועסטערס? ראובן האט ראובן האט חתונה געהאט צו רחל, שמעון האט חתונה געהאט צו לאה, און החליפו זה, מקדש געווען רחל און מקדש געווען לאה, און החליפו זה את זה, וואוינסטו מיט א אשת איש און מיט א אשת אח און מיט אחות אשתך, איז חייב ואם היו אחיות, איז ער חייב אויך משום אשה אל אחותה, און אויב די פרויען זענען יעצט נידות, איז ער ווייטער משום איסור נידה. וואס הייסט וואס? אשה אל אחותה. סתם אזוי שרייבט מען נישט מוצאי שבת, אבער מוזט דאך פארשטיין די גמרא, יא? האסט ראובן. האסט שמעון. ראובן שמעון צוויי ברידער האבן חתונה געהאט צו צוויי שוועסטערס, רחל, נישט חתונה געהאט, געגעבן קידושין, לאה. נו, וואס איז וואס איז רחל פאר שמעון? אויב שמעון גייט וואוינען מיט רחל איז זי א אשת איש, און זי איז א א שוועגערין מיין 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 ברודער'ס ווייב, און מיין ווייב'ס שוועסטער. דא קומט אריין די זאך פון איסור חל על איסור, די גאנצע פריערדיגע דף וואס האבן געהאט. זאגט מען איסור חל על איסור? זאגט מען נישט איסור חל על איסור. האט א זינען צו זאגן אז די תורה אסר'ט א זאך צוויי מאל, דריי מאל, פיר מאל? דאס וועט מען זען היינט. ווייטער. אבער למעשה וואס זאל מען טון יעצט? זיי האבן שוין געוואוינט באיסור. איז יעצט פאר מען גייט צוריק געבן רחל פאר ראובן און שמעון פאר לאה, ומפרישין אותן שלושה חדשים. דארף מען זיי אפשיידן פונעם מאן דריי חדשים. פארוואס הר משה? ווייל ווייל באלד וועט זי ווארטן א קינד, וועסט דאך נישט וויסן צו דער קינד איז א ממזר צו דער קינד איז א כשר קינד. שמא מעוברות הן, ווייל אויב דו וועסט זען נאכדעם אז רחל ווארט א קינד און לאה ווארט א קינד, עט דער קינד זיין א ממזר, דער קינד טאר נישט חתונה האבן נאכדעם מיט א איד. אויב זענען די רחל און לאה געווען קטנות וואס קענען נאך נישט האבן קיין קינדער אם היו קטנות שאינן ראויות לילד, איז מחזירין אותן מיד, קען מען זיי גלייך צוריק לייגן. אבער ואם היו כהנות אויב רחל און לאה זענען כהנות, נפסלו מן הכהונה. וואס? איינער האלט מיט דא? וואס? איינער האלט מיט דא? נפסלו מן הכהונה. זענען זיי פסול פון כהונה? יא? צו זען אין די גמרא. מסורת הש"ס פאררעכט עס. מסורת הש"ס פאררעכט עס. שייע פרעגט וואס רעדט מען דא במזיד? פרעגט די גמרא החליפו, זיי האבן ארומגעטוישט זייערע ווייבער, מידי צו דען ברשעה עסקינן, די משנה רעדט דא פון רשעים. יא, וואס קען נישט זיין מידי ברשעה עסקינן? אקעי, ותו, שטייט אין די ברייתא הא דתני רב חייא, רב חייא לייגט צו אויף דעם, הרי כאן שש עשרה חטאות. אויב רחל איז געגאנגען מיט שמעון, ראובן איז געגאנגען מיט לאה, נו? וויפיל חטאות דארף מען דא ברענגען אין בית המקדש אלע ראובן און שמעון און רחל און לאה? יעדער פיר. אשת אח, אחות אשה, אשת איש, נידה, טיימס פאר, פאר טיימס פאר, איז 16 חטאות. נו, במזיד מי איכא קרבן? סאו וואס די החליפו? החליפו מיינט זיי האבן אויפגעטוישט במזיד. אמר רב יהודה תנהו דארף מען טאקע טוישן די פינטלען. הוחלפו, ס'האט זיך פארטוישט. מ'רעדט דא בשוגג. הכי נמי מסתברא, ס'איז אויך מסתבר אז ס'איז געווען בשוגג, ווייל די משנה זאגט דקתני סיפא אויב זענען זיי געווען מיידלעך, אם היו קטנות שאינן ראויות לילד, מחזירין אותן מיד. און אויב ס'איז במזיד מי שריא, א אשת איש שזינתה במזיד אסורה לבעלה לעולם. א פארהייראטע א אשת איש איז געגאנגען במזיד מיט א צווייטן טאר נישט צוריק גיין. פרעגט די גמרא, קוק אהער, דאס איז נאכנישט קיין ראיה, הא לא קשיא, איך קען נאך אלץ זאגן אז ס'איז געווען א מזיד, איי פארוואס קען מען צוריק גיין, ווייל קטנות איז אנדערש, ווייל פיתוי קטנה, איבעררעדן א קטנה, א קליינטשיגע, אונס נינהו, א קטנה האט נישט קיין, א קטנה האט נישט קיין דעת, אפילו די קטנה זאגט איך וויל, איך ווייס וואס דו ווילסט, פיתוי, מ'האט דיך איבערגערעדט. קומט אויס ואונס בישראל מישרא שרי, קומט אויס אפילו די משנה וואלט ווען גערעדט החליפו במזיד, גמרא מיט א צווייטע ראיה, אלא שטייט דאך אין אנפאנג משנה מפרישין אותן ג' חדשים שמא מעוברות הן, הא איז געדרינגען נאך די דריי חדשים אז ס'ווערט נתברר אז זיי ווארט נישט קיין קינד, לאו מעוברות שריא מעגן זיי צוריק גיין, נו ואי במזיד מי שרי, מעג מען דען צוריק גיין? אלא לאו שמע מינה הוחלפו, ס'האט זיך פארטוישט, נישט החליפו, זיי האבן פארטוישט, שמע מינה, אוי מאמע מיי, דף לד, מאמע מיי, יעצט הייבט זיך אן די סוגיא. וואס האט מען געהאט אין די פריערדיגע דף? ווער האלט מיט? ווילסטו מיר טון א טובה זאגן פאר די קינדער זאלן זאלן נישט שרייען דא אויבן ווייל ס'שטערט מיך? ווער האט מיטגעהאלטן די נעכטיגע דף? חנא ביסט נישט דא געווען נעכטן ביים דף. אונז ווייס מיר. וואס ווייס מיר אונז? וואס האט מען געהאט אין די משנה פריער? די פריערדיגע דף, צוויי דפים צוריק, שמעון וואוינט מיט רחל, ראובן איז געשטארבן, ראובן איז געשטארבן, שמעון איז געגאנגען און וואוינט מיט רחל בחיי אשה. וואס וואס זאגט ר' שמעון? וואס האט מען געהאט אין די משנה? ווי איז די משנה געווען? כ'הער נישט. א ברייתא, א ברייתא, דף ל"ב, תנו רבנן. וואס שריא בא עליה, נא ווי איז עס נו? תנו רבנן בא עליה, חייב עלה משום אשת אח ומשום אחות אשה דברי רבי יוסי. רבי שמעון זאגט אינו חייב אלא משום אשת אח בלבד. ווילסט אהער קוקן א מינוט משה אריה? ווער וויל פארשטיין די סוגיא היינט? ס'איז א גרינגע זאך מ'דארף נאר האבן די הקדמה. אז שמעון וואוינט מיט רחל אברמי. רבי יוסי זאגט אז ער איז חייב צוויי מאל. שוין נישט קיין אשת איש, ראובן איז שוין געשטארבן. האסט אשת אח, זי איז מיין ברודער'ס ווייב, טאר נישט וואוינען מיט א ברודער'ס ווייב. און דו האסט אויכעט אחות אשתו. רבי שמעון זאגט אין איסור חל על איסור. מ'איז נאר חייב אויף איינס. וועלכע? וועלכע ס'איז געווען קודם. משה ארי' פרעגט וועלכע? וועלכע ס'איז געווען קודם. ווער האט קודם חתונה געהאט? אויב שמעון האט קודם חתונה געהאט, ווערט רחל אסור פאר שמעון אלס וואס? אלס אחות אשתו. יעצט אז ראובן גייט חתונה מיט רחל. האט נישט קיין זין אז די תורה זאל קומען זאגן דו טארסט נישט וואוינען מיט רחל ווייל ווייל זי טאר דאך סייווי נישט וואוינען מיט רחל, ס'איז דאך די ווייב די שוועסטער פון מיין ווייב, אויב האט ראובן קודם חתונה מיט רחל טאר שוין טאר שוין קיין טאר שוין פון די ברידער. יעצט אבער רבי יוסי זאגט אויך איך האלט אויך אין איסור חל על איסור, אבער איסור מוסיף איסור מוסיף דא דא לוי. דא דא נאך ברידערס. דא דא נאך ברידערס. שמעון האט קודם חתונה געהאט מיט לאה, יא? רחל איז שוין אסור פאר שמעון אלס וואס? אחות אשתו. יעצט גייט ראובן, ראובן האט חתונה מיט רחל. רחל ווערט יעצט א אשת אח, נישט נאר פאר שמעון, פאר לוי, פאר יהודה. רחל, אויף רחל קומט ארויף איסור מוסף, במילא איז שוין אויכעט אסור פאר שמעון אלס אשת אח. וואלט נישט געווען נאך ברידערס, וואלט געווען רחל נאר שמעון'ס ווייב'ס שוועסטער. זאגט רבי יוסי, איך וועל אויך זאגן אין איסור חל על איסור, אבער ס'גייט דאך ארויף אויף רחל נאך א איסור. דאס מיינט איסור מוסף. וואס איז וואס פארקערט? ראובן האט קודם חתונה געהאט מיט רחל, רחל ווערט שוין אסור פאר אלע ברידערס אלס א שוועגערין. יעצט קומט שמעון האט חתונה מיט לאה. איז זאגט רבי יוסי לויט איינעם אויכעט איסור כולל. דא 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 בלהה זלפה. דא דא בלהה זלפה דא דא נאך דא דא נאך שוועסטערס יא? סאו קומט אויס ווען שמעון האט חתונה מיט לאה קומט צו אויף שמעון נאך איסורים, נאך שוועסטערס טאר איך נישט חתונה האבן. במילא איז שוין רחל אויכעט, ס'איז איסור כולל. ווען ס'איז נאר דא איין שוועסטער רחל, סאו קומט אויס אין איסור חל על איסור, אלס מוז מען שוין. אין איסור חל על איסור, נאכדעם דא איז א איסור מוסף, נאכדעם דא א זאך וואס הייסט איסור כולל, און נאכדעם איז דא א זאך בבת אחת. ראובן און שמעון גייען צו צו שלום, קום אהער, שנעל קום אהער, ראובן און שמעון, קום אהער, שטיי דא, ראובן און שמעון געבן דא האסט א רינגל, ראובן געבט דיך א רינגל געב עס פאר רחל, שמעון געבט דיך א רינגל געב עס פאר לאה, רחל און לאה גייען צו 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 שלום, זיי זיי א שליח לקבלה פאר אונז, נו, ס'געשעט אויף איין מינוט. סאו קומט אויס ווער וואס איז רחל קודם געשען פאר שמעון? אין איין סעקונדע איז עס געשען מיט א שליח. סאו קומט אויס ס'איז נישט געווען פאר דעם נאך דעם. סאו אפילו אין איסור חל איז פרעגט די גמרא די שאלה איז נאר דא העלא העלא דא אין די משנה שטייט אז וואס? א אנדערע מעשה. ראובן און שמעון קיינער נישט געשטארבן קיינער נישט געשטארבן יעדער לעבט. צוויי אידן האבן מקדש געווען א פרוי, יא, צוויי שוועסטערס, און מען האט זיך במיסטעיק אויפגעטוישט ביי די חופה, סאו ביידע, יעדער איינער האט פיר עבירות. פרעגט די גמרא מאן האי תנא, ווער איז די תנא פון די משנה וואס ער האלט איסור כולל, און וואס ער האלט איסור מוסף, און וואס האלט איסור בת אחת? דא מוזן זיין, דער וואס זאגט אז ראובן איז מחויב פיר עבירות און שמעון איז מחויב פיר עבירות, מוז זיין אז ער האלט איסור כולל. איסור מוסף, איסור בת אחת, יא? ווער? סיי? יעדער האלט אין איסור חל על איסור. נישט יעדער. ר' שמעון האלט אין איסור חל על איסור, און אפילו ר' יוסי האלט אין איסור חל על איסור זאגט די גמרא. און ביי איסור, איינער איז ביי איסור כולל האלט ער יא, איינער ביי איסור מוסף האלט ער יא. דא האמער א משנה. וואס קען נאר שטימען דורך דורך דעם אז דו האלטסט אז איסור חל על איסור אויף אלע מיני אופנים. יא? העלא? דו ווילסט לערנען די ערשטע רש"י? לאמיר לערנען די ערשטע רש"י. מאן האי תנא דמתניתין דאית ליה איסור חל על איסור בין על ידי כולל בין באיסור מוסף בין על ידי בת אחת כגון אלו שחייבין ארבע חטאות דכשקידש ראובן את רחל תחילה. כ'דארף נאר וויסן צו איינער הערט מיך אויס דא אין בית מדרש לערן איך פאר די רש"י. די גאנצע דף איז א גרינגע דף. מ'דארף נאר כאפן די וואס? גארנישט מיט רבי יוסי. כ'האב נאך. יעצט הייב מיר אן א פרישע סוגיא. איך האב דיר נאר געזאגט אלטע נעמען פון די אלטע סוגיא. דא דא קומט נישט אריין רבי יוסי דא. כ'האב נאר דאס מיטגעהאלטן די גמרא נעכטן אייערנעכטן. יעצט איז א פרישע זאך. מאן תנא. ווער איז די תנא וואס האלט איסור חל על איסור אויף די אלע אופנים? יעצט לאמיר זעהן. פארוואס דארף איך זאגן דא אלע אופנים? ווייל כגון. שקידש ראובן את רחל תחילה, נאסרה על שמעון משום אשת אח ואשת איש, דאס איז דאך בבת אחת, ווען ראובן געבט א קידושין פאר רחל, ווערט רחל אסור פאר שמעון אלס וואס? אלס צוויי איסורים בבת אחת, ווייל ווען די רינגל גייט ארויף אויף רחל, ווערט רחל א אשת איש און א אשת אח. יא? זאגסט דאך אין די משנה אז עס דארף ברענגען צוויי חטאות. סאו זעה איך פון דא אז דו האלטסט איסור חל על איסור ווען ס'איז בבת אחת. וקא מיחייב לה תנא דידן אתרווייהו. יעצט חזר שמעון וקידש לאה, שמעון גייט געבן א קידושין פאר לאה, מיגו דאסרה עליה הנך קידושין בכולהו שאר אחוותא משום אחות אשה. דו זאגסט דאך יעצט אז וואס? אז ער טאר שוין נישט חתונה האבן מיט בלהה און זלפה, איז אסרה ליה נמי באשת אחיה משום אחות אשה. גייט ארויף אויף רחל אויכעט. גייט ארויף אויף רחל אויכעט א איסור. פון אחות אשה ואף על גב דאסירא עליה, איי רחל איז שוין אסור פאר ראובן אלס אשת איש און אלס אשת אח, והיינו איסור כולל, דאס מיינט איסור כולל, יא? וואס איז איסור כולל? משה אריה וואס איז איסור כולל? וואס איז נאך מענטשן ווען שמעון געבט קדושה פאר לאה קומט צו בלהה און זלפה ועדיין רחל זו מותרת לראובן בעלה אבער רחל מעג דאך נאך גיין וואוינען צו ראובן פירסה נידה זי ווערט יעצט א נידה מיגו דאיתותב איסור עלה לגבי בעלה אז זי ווערט אסור יעצט פאר ראובן דאס איז דאך איסור מוסיף משום נידה איתותב בה נמי איסור לגבי שמעון דאס איז איסור מוסיף. נו ווער איז די תנא? אמר רב יהודה אמר רב ר' מאיר היא דאס איז שיטת ר' מאיר, אין די מסורת הש"ס איז דא גורס דתנן, אונז האמיר געלערנט אין א משנה אין כריתות, ס'איז דא אמאל א פאל א מענטש עסט איין כזית פלייש, יש אוכל אכילה אחת וחייב עליה ד' חטאות מיט א אשם. קוק טמא שאכל חלב וואס איז נותר פון א קרבן האסטו חלב. נותר, קרבן, ביום הכיפורים, און פלאס אשם מעילות, פיר חטאות, ער האט דאך מועל געווען בהקדש. ר' מאיר אומר, א פיפטע קענסטו צולייגן, אויב ס'איז שבת, און ער טראגט, ער וואקט, ער קייט, ער וואקט, ער וואקט וואקעדיג אויף די גאס, והוציאה בפיו איז אויכעט חייב אויף חילול השם, אמר לו אינו מן השם, קענסט אויך צולייגן ער גייט אנגעטון מיט שעטנז, און דו קענסט אויך צולייגן, מ'רעדט דאך יעצט. די כזית פלייש אראפשלינגען, איסור חל על איסור פיר מאל, חלב, נותר, אבער מ'דארף אבער לערנען רש"י, ווי זעה איך פון דא אז דער, ווילסט לערנען רש"י משה אריה? אה. האסט רש"י אם היתה שבת דריי שורות אריין. אלמא אית ליה לר' מאיר קולא הוא דהכא משנוצרה בהמה זו, ווען די בהמה די אומשולדיגע בהמה איז באשאפען געווארן אין שטאל. איז דאך שוין והיא חולין, איז דאך שוין נאסר חלבה. יא, די חלב פון די בהמה. שמעון עוזר, דו ביסט דא? פארוואס נישט? ווילסט נישט מיטהאלטן? בשיטה? כ'הער נישט. ווי ביסטו פארלוירן? מ'הייבט אן א פרישע זאך יעצט. מ'הייבט אן יעדע זאך. ר' נתן זאגט דאס איז די פראבלעם, אז מ'מיינט ס'איז איין לאנגע זאך און מ'וויל נישט מיטהאלטן. לאמיר לערנען. א מענטש עסט א כזית חלב נותר קדשים יום כיפור, פיר חטאות מיט אשם מעילות, וויאזוי קען דאס זיין? אונז ווייסן דאך אין איסור חל על איסור, סאו הער ווי ס'ארבעט. קוק אין רש"י, ווען די בהמה איז גע ווען די בהמה, דו קוקסט נישט אין רש"י, דו קוקסט אין ארטסקרול, קוק אין רש"י. לאז אפ, נעם א שיינע געפינטלטע עוז והדר גמרא, וועסט זיך מחיה זיין מיט רש"י. קוק אריין, דהכא משנוצרה בהמה זו ווען די בהמה איז באשאפן געווארן, והיא חולין נאסר חלבה באכילה, ומותר בהנאה ס'איז נאך מותר בהנאה. הקדשה, משה אריה האט געזאגט אויף דעם הרי זו חטאת, איז מיגו דאיתותב איסור הנאה על החלב, מ'טאר דאך שוין אויך נישט הנאה האבן אלס קדשים, איתותב בה נמי איסור אכילה משום זרות, סאו אז דו גייסט יעצט עסן די כזית חלב, זאג איך איסור חל על איסור אלס וואס? איסור מוסיף, זייער פיין, ואף על גב דאסור וקאי באכילה הוי. ווייטער, הוה ליה נותר, יעצט אז ס'איז געווארן נותר, וויאזוי קענסטו מיך מחייב זיין א דריטע מיגו דאיתותב איסור למזבח משום נותר, מ'טאר דאך עס שוין נישט מקריב זיין, איתותב נמי לכהן משום נותר, וואס איז דאס? איסור כולל אדער איסור מוסיף? איסור מוסיף. הנך תרי משום איסור מוסיף. יא? ער מיינט אז ס'איז אסור צו גיין אין כולל. משה אריה, איסור כולל. גייט ארויס די איסור אין כולל. קוק אריין. נטמאה. ביסט דאך אזוי שיין. הערצקע! וואס האסט דיך מייאש געווען אזוי יונג? ביי די זעכצן יאר זיך מייאש זיין, קום לערן א שטיקל רש"י. נטמאה, ס'איז טמא געווארן. אה, עד עכשיו היה מותר בחתיכת בשר קודש, ביז יעצט האסטו געקענט גיין עסן די קדשים, ועכשיו נאסר בהן, איז מיגו דמותר בשאר חתיכות משום טומאה, נאסר נמי בזו משום טומאה, דאס איז איסור כולל. יא? ווייל נאך חתיכות זענען אסור געווארן, דאס אליינס הוה ליה יום כיפורים, ס'ווערט יעצט יום כיפור, מיגו דמותר בחולין, איך טאר דאך נישט עסן יום כיפור קיין שום חתיכה, נישט נאר די בהמה, איז דאך איסור כולל, דאס איז איסור כולל. משום יום כיפורים אסור נמי בקדשים משום יום כיפורים ואין נמי איסור כולל ומדמחייב לר' מאיר משום הוצאת שבת אלמא זה אית ליה איסור בת אחת אלמא זה אית ליה איסור בת אחת אה ווי זעסטו אז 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 ר' מאיר האלט איסור חל על איסור בת אחת ווייל די כשקידש היום חלו עליו איסור אכילת יום הכיפורים ואיסור שבת אז ר' מאיר לייגט צו אויך אויף טראגען ווען קומט די איסור פון עסן יום כיפור און די איסור פון טראגן שבת יום כיפורים? בבת אחת, שטימט? שטימט? משה אריה פרעג מיך אפ. פרעג מיך אפ. סאו אז דו זעסט דא א משנה אז ראובן מקדש געווען רחל, שמעון מקדש געווען לאה, צוויי ברידערס צוויי שוועסטערס און האט זיך אויפגעטוישט בטעות בשעת די חתונה האט זיך אויפגעטוישט די כלות, זאגסטו אז ער מחויב פיר חטאות און פיר חטאות, וואס איז פיר חטאות? אלס אשת איש און אלס נידה און אלס אשת אח און אחות אשתו, דאס איז לכאורה שיטת ר' מאיר. זאגט די גמרא ור' מאיר ור אבער האב איך א פראבלעם דא, איז דא דא א פראבלעם, זאגט רש"י, נע, די נעקסטע רש"י, גייט מ'גייט דא דורך אפאר שיינע סוגיות אין ש"ס, נהי דסבר ר' מאיר היא. כהאי גוונא איסור חל על איסור, איך פארשטיי טאקע זייער פיין, ר' מאיר האלט איסור חל על איסור ווען? איסור מוסיף, איסור כולל, בת אחת. אבער מיהו היכא דקא מתכוין לדבר מצוה, אונז ווייס מען דאך ווען א מענטש וויל טון א מצוה, לישא אשה, און טועה בדבר מצוה, איז דאך א גרויסע מחלוקת אין ש"ס, ר' אליעזר מיט ר' יהושע, אז ס'דא צוויי בעיביס צו מאכן א ברית שבת. יא, די אכטע, איינס איז די אכטע טאג שבת, און איינס איז די אכטע טאג זונטאג. און ער האט גענומען דעם זונטאג'דיגע בעיבי און גע'מל'ט שבת, ביסט א געהעריגע מחלל שבת, האסט גע'מל'ט א בעיבי די זיבעטע טאג, מ'טאר שבת איז נאר דוחה א ברית בזמנו, איז דא גרויסע מחלוקת צו דארף ברענגען א חטאת אויף חילול שבת בשוגג, ווייל ער טועה בדבר מצוה, רבי אליעזר האלט אז חייב, רבי יהושע האלט אז פטור, און נאכדעם דא אין דעם אויך א מחלוקת, ווען איז די מחלוקת פון רבי אליעזר מיט רבי יהושע? צו טועה בדבר מצוה, ווייל למשל שבת מעג מען נאר מאכן, וואס איז דוחה שבת? נאר די אכטע טאג, סאו לאמיר זאגן איך האב א בעיבי וואס מ'דארף מאכן די ברית די פרייטאג, נישט זונטאג, פרייטאג, און איך האב א ברית צו מאכן שבת, און איך האב בטעות גענומען די בעיבי פון פרייטאג און געמאכט שבת, פון שבת פרייטאג איז שוין נישט קיין חילוק, סאו למעשה ווען דו האסט געמאכט די ברית מילה שבת, האסטו מקיים געווען מצוות מילה ווייל האסט געמאכט די ניינטע טאג יא האסט נאך חילול שבת ווייל שבת איז נאר דוחה ווען ברית איז מילה איז דוחה שבת נאר ווען ס'איז בזמנו איז דא וואס זאגן אז ווען איז ר' יהושע ווען זאגט ר' יהושע טועה בדבר מצוה זאג איך אז וואס אז ס'איז פטור פון א חטאת דווקא ווען דו האסט טאקע בפועל געטון א מצוה. אבער ווען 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 דו דארפסט מאכן די ברית זונטאג און דו האסט געמאכט די זיבעטן טאג ווען דו האסט נישט געמאכט קיין ברית. שאלה, געדענקסט די מחלוקת? אה, איז לאמיר, איז אינעווייניג. ור' מאיר אליבא דמאן, כלומר, נהי דסבר ר' מאיר היא כהאי גוונא איסור חל על איסור, מיהו היכא דקא מתכוין לדבר מצוה לישא אשה כמאמר רבותי לר' מאיר וטעה בדבר מצוה לישא מצוה, אי אליבא דרבי יהושע אמר פטור. אוי, יעצט האבן מיר געלערנט מסכת פרק ר' אליעזר דמילה דתניא, זאגט די גמרא מי שהוליד שתי תינוקות אחד לבן בשבת ואחד לבן בזונטאג, באחד בשבת ושכח ומל את של אחד בשבת, כ'לערן רש"י יעצט. און ער האט געמאכט א ברית, את של אחד בשבת בשבת, דהיינו נמי טעה בדבר מצוה. ולא עשה מצוה דיין הגיע זמנו פוטר רבי יהושע, איז אינעווייניג אין די גמרא, ור' מאיר אליבא דמאן. ווי וועם האלט ר' מאיר אז מ'דארף ברענגען א קרבן חטאת, אי אליבא דרבי יהושע זאגט דאך טעה בדבר מצוה פטור. אלא מוז זיין אז די משנה קומט אויס יואל משה ר' מאיר אליבא דרבי אליעזר, יא? ווייל נישט וואלסטו געקענט זאגן ראובן האלט זיך אינמיטן א חתונה דא האט ער געוואלט גיין חתונה, ער האט געמאכט א טעות ער איז געגאנגען צו לאה און מ'דארף גיין א חטאת, טעה בדבר מצוה, אדער איבעית אימא לעולם אפילו אליבא דרבי יהושע, ווייל אונז פסק'ן מיר דאך ווי רבי יהושע, אונז פסק'ן מיר ר' שמעון עוזר, טעה בדבר מצוה, טעה בדבר מצוה. פטור פון א חטאת, אבער הני מילי גבי תינוקות דזמנו בהול, א מענטש איז זייער טרוד ווייל ער ווייסט ער האט נאר איין טאג זאגט רש"י שהיה טרוד לומר של שבת ער מוז דאך מאכן די ברית היינט יא? ממילא וועגן דעם זאג איך אז וואס אז אויב האסט געמאכט די זונטאג'דיגע בעיבי אנשטאטס די שבת'דיגע בעיבי איז ביסטו פטור אבל האי כיוון דאין זמנו בהול לא. ס'איז נישט קיין זמנו בהול א חתונה, זאגט רש"י, גבי נישואין אין זמנו בהול דאין זמן קבוע למצוה, איז והוה ליה למידק, וואס הייסט? וואס הייסט? וואס הייסט מ'האט איר געברענגט לאה? וואס הייסט מ'האט איר געברענגט רחל? אפילו, יא, אפילו רבי יהושע וואס אונז פסק'ן מיר ווי אים אז טעה בדבר מצוה איז פטור פון א חטאת, דאס איז דווקא ביי ברית מילה וואס א מענטש איז מורא'דיג בלחץ, מ'זעט דאך א ברית, מענטשן קענען עס נישט נעמען. זאל דורכגיין די ברית. פרעגט אבער די גמרא אבער והא תרומה, תרומה איז דאך נישט זמנו בהול, און איך זעה דאך אויך רבי יהושע פטר'ט דאך פון, ברוך השם, מ'האט דאך מ'האט דאך געלערנט, מ'האט דאך געלערנט יעצט נישט לאנג צוריק זרעים, נו חנה'לע, דתנן אונז האבן געלערנט, א כהן וואס האלט אינמיטן עסן תרומה און ער ווערט געוואר שהוא בן גרושה בן חלוצה, וואס טייטש בעצם ביסטו א חלל א פארשוועכטע, דיין טאטע איז געגאנגען חתונה, דיין טאטע דער כהן איז געגאנגען חתונה מיט א גרושה, ביסטו א בן גרושה ביסטו פטור. ביסטו אסור עסן פון תרומה, איז רבי אליעזר מחייב דארף באצאלן אויף צוריק אלע תרומה וואס ער האט געגעסן קרן וחומש, ורבי יהושע פוטר ורבי יהושע האלט ס'א טעה בדבר מצוה, דא איז דאך נישט זמנו בהול, סאו אלא מאי וואס האסטו מיר געענטפערט אז די משנה קומט אויס דא ווי ר' מאיר אליבא דרבי יהושע ווייל רבי יהושע וועט אויך מודה זיין דא ביי חתונה, ענטפערט די גמרא איתמר עלה אמר רב ביבי. אמר רב ביבי בר אביי, בתרומה בערב פסח עסקינן דזמנה בהול, דא רעדט מען ערב פסח, וואס איז זמנו בהול, ער ווייסט אז אויב גייט ער עס נישט אויפעסן גייט ער עס דארפן גיין פארברענען, איז ווייטער שייך דא די עצם די בהלה פון ברית מילה פון טעה בדבר מצוה. פארשטאנען די גמרא משה אריה? אז וואס? אז וואס? טעה בדבר מצוה דו האסט א רעכט זיך טועה צו זיין. אדער איבעית אימא. אדער איבעית אימא, ס'האט גארנישט מיט ר' מאיר די משנה. נישט איבעית אימא דא אין ווי וועם גייט ר' מאיר אין די מחלוקת פון טעה בדבר מצוה? ואיבעית אימא ווער די משנה? דאס האט גארנישט מיט ר' מאיר, די משנה קען אלץ זיין באיסור בת אחת און ואליבא דר' שמעון, אונז האבן דאך געהאט געשמועסט אז ר' שמעון האלט, אונז האבן דאך געהאט געשמועסט ר' שמעון האלט אין איסור חל על איסור אבער בת אחת, משה אריה בת אחת איז ר' שמעון אויכעט מודה אז איסור חל על איסור, סאו איך וועל דיר מאכן א מעשה אז ווען ראובן האט געגעבן א קידושין פאר רחל און שמעון האט געגעבן א קידושין פאר לאה, אלע פיר איסורים איז געווען בת אחת, יא? סאו קומט אויס ווען ראובן ווען ראובן גייט וואוינען מיט לאה בטעות, און שמעון גייט וואוינען מיט רחל בטעות, איז איסור חל על איסור, קוק, ווי פרעגט די גמרא בשלמא כולהו משכחת להו, איך פארשטיי זייער פיין אז די דריי איסורים פון אשת איש, אשת אח, אחות אשתו, דשוינהו שליח, די צוויי ברידערס האבן גענומען א שליח צו מקדש זיין, לאמיר זאגן איך האב איך האב גענומען שלום, ראובן שמעון האבן גענומען שלום גיי נעם קידושין, און ושוו אינהו שליח, און זיי די רחל לאה האבן אויך געשיקט א שליח נעם פאר אונז קידושין, און שלום האלט ביידע רינגלעך אין די הענט, און פגע שליח בשליח, און ער געבט א לייג ארויף די צוויי רינגלעך אויף, איז וואס געשען יעצט? אשת אשת איש אשת אח אחות אשה. אבער נדות היכי משכחת לה, ווי קענסטו ווי קענסטו מאכן מצמצם זיין אז ביידע פרויען זענען געווען נדות בשעת די קידושין? אז דו זאגסט מיך יעצט אז אויב ראובן גייט בטעות וואוינען מיט לאה און שמעון גייט וואוינען בטעות מיט רחל איז איסור חל על איסור ווייל ס'איז בת אחת ווייל ס'איז ר' שמעון, אמר רב עמרם אמר רב ששפאת מתוך 13. קוק. צוויי ברידער זענען געבוירן געווארן א צווילינג א' תשרי. צוויי שוועסטער זענען געווארן א צווילינג ביי א צווייטע משפחה די נעקסטעס יאר א' תשרי. דרייצן יאר פון די ווען די ווען די צווילינג וואס איז געבוירן די יונגלעך זענען געווארן דרייצן יאר ווערן דאך די ראש השנה ווען ס'קומט ראש השנה ביי דרייצן יאר ווערן זיי גדולים און די קטן און די מיידלעך ווערן גדולות. יא, און ס'איז שפאת מתוך 13 לאחר 13. ס'ווערט פון די לעצטע רגע האט זיך אנגעפאנגען, זיי האבן אנגעפאנגען שוין בלוטן ביי קטנות, א קטנה'ס בלוט איז דאך נאך א קטנה. א מינוט, א מינוט. אה, ערב ראש השנה איז געווען די מעשה מיט שלום שניצלער, ראובן שמעון האבן געטראפן און געמאכט א שליח מקדש צו זיין, און זיי האבן אויך געשיקט א צווייטן שליח לקבלה, און און נו? און ס'איז געווארן די זמן, און ס'איז געווארן אלעס צוזאמען. על כל פנים, די משנה רעדט זיך אויף אזא פאל, ס'קען אויסקומען ר' שמעון, אדער קען עס אויסקומען ר' מאיר. בסדר? ארכיוו אינעווענדיג, שפאת מתוך 13 לאחר 13. ליחייבו אינהו, מתוך שנים עשר לאחר שנים עשר ליחייבו אינהו, שוין. שוין דא און ווייטער איז שוין די גרינגע חלק, אז ס'איז געשטאנען אין די משנה אז מ'דארף זיי אוועקנעמען פון זייערע פון זייערע מענער פאר דריי חדשים, שמא מעוברות הן. פרעגט די גמרא, והא אין אשה מתעברת בביאה ראשונה, וואס הייסט שמא מעוברות הן? קען נישט ווערן מעוברת בביאה ראשונה, וואס וואס? ענטפערט די גמרא, אמר רב נחמן אמר רבה בר אבוה שבעלו ושנו, זענען געווען צוויי מאל, דעמאלטס לייגט צו נאך זעכצן חטאות, והא תנא אלא הא דתני רבי חייא הרי כאן 16 חטאות, וואס האט ער געזאגט די משנה? רבי חייא זאגט אויף אזא פאל איז יעדער איינער האט פיר אויפן קאפ, סאו טיימס פאר איז 16, נו לייג צו תלתא ותרתין הוה, האלטן ווייל אויב יעדער האט געוואוינט צוויי מאל מיט די אנדערן, צוויי מאל מיט א אשת איש, צוויי מאל מיט אחות אשה, צוויי מאל מיט א אשת אח, צוויי מאל מיט א נידה. פרעגט די גמרא ולטעמיך לויט דיר, ולר' אליעזר דמחייב על כל כח וכח, ר' אליעזר האלט דאך יעדע מאל א מענטש טוט א טוט א עבירה א איסור, איז נישט נאר איין חטאת אויף די גאנצע בעילה, אויף יעדע תנועה פון די בעילה, אויף יעדע יעדע ריר, קומט דאך אויס טובא ארבעה, סאו ווי ווי קומט רבי חייא דא זאגן נאר 16, אלא דבכח ראשון קחשיב, מ'רעדט דאך פון די עצם זאך אז. די ערשטע תנועה. אה, הכא נמי דביאה ראשונה קחשיב. שטימט זייער פיין. על כל פנים נאכאמאל, די קשיא דו פרעגסט מיך אז א פרוי קען נישט ווערן מעוברת בביאה ראשונה, ער זאגט עס ווערט צוויי. פרעגט די גמרא אזוי, א פרוי קען נישט ווערן מעוברת, אלא אמר ליה רבא לרב נחמן דף לד, תמר איז דאך געווען ביאה ראשונה איעברא, תמר איז דאך געווען איין ביאה מיט יהודה, און. אמר ליה תמר באצבע מעכה, זאגט רש"י קודם ביאה פתחה פתח והוה לה כב' ביאות, דאמר רבי יצחק כל מועכות של בית רבי, זאגט רש"י המשאירות בתוליהן באצבעותיהן, פלעגט מען רופן תמר שמן, פארוואס פלעגט מען זיי רופן תמר על שם תמר, ווייל תמר האט דאס געטון, שמעכה באצבעה כדי אז ווען יהודה וועט זיין מיט איר זאל זי יא קענען ווערן מעוברת. פרעגט די גמרא וואס עפעס תמר תמר איז געווען ביאה ראשונה? ס'איז דאך געווען ער ואונן והא הוו ער ואונן האבן דאך שוין געהאט חתונה געהאט קודם מיט תמר און און זיי זענען געשטארבן, ענטפערט די גמרא ער ואונן שימשו שלא כדרכן, נו אבער בעצם מוז איך ווייטער צוקומען אז ביי יהודה איז געווען ביאה ראשונה, נאר וואס דען מ'קען דאך וויאזוי וויאזוי קען זיין יהודה געבוירן משיח קומט דאך ארויס פון די ביאה ראשונה דוד המלך קומט ארויס פון די ביאה ראשונה אז ס'איז געווען מעכה באצבעה. פרעגט די גמרא מיתיבי כל כ"ד חודש, כ'וועל דיר פרעגן א מורא'דיגע שטארקע קשיא, איז ווען א פרוי געבט צו זייגן, איז די אלע כ"ד, געווענליך כ"ד חודש וואס מ'געבט צו זייגן 24 חדשים, שתינוק יונק זאגט רש"י דש מבפנים וזורה מבחוץ, כדי שלא תתעבר זאגט רש"י, כדי ס'וועט נישט האבן קיין מילך, ותגמול את בנה, זי וועט אויפהערן, ווייל איינמאל א פרוי הייבט אן ווארטן נאכאמאל, הערט אויף צו קומען מילך, עס איז נישטא קיין מילך קען די קינד שטארבן, וימות. דברי ר' אליעזר, אמרו לו האבן די חכמים געזאגט וואס הייסט דש מבפנים וזורה מבחוץ, הללו אינן אלא כמעשה ער ואונן, מעשה ער ואונן איז דאך רחמנא ליצלן, נו זעה איך דאך פון דא אז וואס? פרעגט זאגט רש"י אלא כמעשה ער ואונן אלמא תמר פתח פתוח היה לה, נו וואס דארפסטו מיר ענטפערן תמר? באצבע מוכיח, ענטפערט די גמרא, איך האב דיר נישט געזאגט זיי האבן געטון ממש ער כמעשה ער ואונן, און ולא כמעשה ער ואונן, כמעשה ער ואונן מיט דעם וואס מ'איז רחמנא לצלן משחית די זרע דכתיב והיה אם בא אל אשת אחיו ושחת ארצה, אבער ולא כמעשה ער ואונן ממש, דאילו התם ביי ער ואונן דאס איז געווען שלא אלס אויף א אנדערע וועג פון השחתת זרע שלא כדרכה. והכא איז כדרכה, פרעגט די גמ' על כל פנים ער ואונן זענען געשטארבן אלס וואס? זיי האבן רחמנא לצלן משחית געווען זרע, פרעגט די גמרא בשלמא אונן דכתיב ביה ושחת ארצה, אבער ווי ווייסטו אז ביי ער איז אויכעט געווען די עבירה? אמר רב נחמן בר יצחק ווייל שטייט וירע בעיני ה' וימת גם אותו, די גם איז אף הוא באותה מיתה מת. פרעגט די גמרא וואס איז געווען די פשט פון אונן? ביש, פארקערט, וואס איז געווען די פשט פון ער? בשלמא אונן, ער האט דאך געוואלט מייבם זיין, יא? אז זיין ברודער ער איז געשטארבן אן קינדער, האט ער געטראכט, וואס האב איך צו האבן קינדער, סתם אז אז ס'זאל גיין על שם, על שם, הא? בשלמא אונן האט געוואלט משחית זיין די זרע משום לא לו לא יהיה זרע, אבער ער, ער האט דאך שוין ער האט דאך חתונה געהאט פארדעם, מאי טעמא עביד הכי? זאגט די גמרא ווייל ער האט נישט געוואלט טאמער זאל מתעבר ווערן, און דורך דעם ויכחיש יפיה, דאס איז געווען זיין עבירה, על כל פנים. די גמרא בלייבט מיט דעם טאקע אז אין אשה מתעברת מביאה ראשונה. אז מ'רעדט פון ביאה ראשונה תנו רבנן, שטייט די וואכעדיגע סדרה האט מען געהאט. אז ווען א מענטש ואיש אשר ישכב איש אותה שכבת זרע, קוק אין די פסוק אין די זייט, ואיש אשר ישכב איש אותה שכבת זרע, ורחצו במים דארף מען גיין אין מקווה און מען דארף ווארטן ביז הערב שמש, וואס די אותה? ואשה אשר ישכב איש, וואס די אותה? עפעס א מיעוט פרט לכלה, א כלה דארף זיך נישט גיין טובל'ען פון ביאה ראשונה, דברי רבי יהודה, וחכמים אומרים אותה קומט פרט אויב מען וואוינט שלא כדרכה איז אויך נישט מטמא די פרוי, אבער א כלה דארף זיך יא גיין טובל'ען נאך ביאה ראשונה. אמר ליה הון בריה דרב נחמן לרב נחמן. ר' נחמנ'ס א זון הון האט געפרעגט ר' נחמן, לימא, לכאורה וואס איז פשט פון רבי יהודה דזאגט פרט לכלה, לימא קסבר רבי יהודה תורה חסה על תכשיטי כלה, פארוואס זאגט רבי יהודה אז א פרוי זאל נישט גיין אין מקווה, וואס איז זיין זאך, פשוט ווייל ער וויל נישט זאגט רש"י אז די מעיקאפ, זאגט רש"י תכשיטי כלה, כחל ושרק שנותנות על פניה, סאו אויב זי וועט גיין אין מקווה וועט דאך אראפקומען די גאנצע פנים, איז פשוט אז די. אמר ליה, ניין, נישט אלס דעם מאס, לפי שאין אישה מתעברת מביאה ראשונה, קומט אויס, זאגט רש"י ולא שכבת זרע קרינא ביה, שטייט דאך ואיש אשר ישכב איש שכבת זרע, דאין ראוי להזריע. שטימט? סאו קומט אויס במאי קא מיפלגי, וואס קריגן זיך ארום, וואס האלטן די חכמים יא? רבנן סברי שכבת זרע פרט להעראה, און אז מ'הייבט אן און מ'איז נישט מזריע, און אותה פרט לשלא כדרכה ורבי יהודה סבר שלא כדרכה והעראה, וואס קומט ארויס פון שכבת זרע נפקא, און אותה פרט לכלה. אז מ'רעדט פון דעם, כי אתא רבין, ווען רבין איז געקומען פון בבל קיין ארץ ישראל, אמר האט ער געזאגט ברבי יוחנן, אינטערעסאנטע הלכה, אויב א פרוי איז געווארן א אלמנה און ס'גייט דורך צען יאר וואס זי האט נישט חתונה, כל ששהתה אחר בעלה עשר שנים און נאכדעם ונישאת, שוב אינה יולדת. פששש. א פרוי וואס האט געהאט א מאן, די מאן איז געשטארבן, און ס'איז דורכגעגאנגען צען יאר און זי האט נישט חתונה, אז זי האט חתונה נאכאמאל, זי קען נישט האבן קיין קינדער. הלכה. סאו קומט אויס אויב איינער האט נאכנישט מקיים געווען די מצוה פון פריה ורביה, און ער זוכט א פרוי, מיט אזא פרוי קענסטו נישט חתונה האבן, ווייל זי גייט נישט קענען ברענגען קיין קינדער. אמר רב נחמן לא שנו אלא אין דעתה להינשא, אויב זי האט נישט געוואלט חתונה האבן אין די צען יאר, אבל דעתה להינשא, זי וויל חתונה האבן זי טרעפט פשוט נישט קיין שידוך, מתעברת. וואס איז פשט פון דעם? אז זי וויל חתונה האבן, וואס? גייט זי יא קענען האבן קינדער? שוין, הער א מעשה, אמר לה רבא לבת רב חסדא, עטס האטס געוואוסט די מעשה? רבא איז דאך געווען א איידעם ביי רב חסדא, יא? ווייסט די מעשה וואס איז געווען? קוק אריין אין תוספות, די ברייטע תוספות, אמר רבינו תם, פרק קמא דבבא בתרא, אמרה בת רב חסדא, רב חסדא האט אמאל געהאלטן אינמיטן לערנען מיט זיינע צוויי תלמידים, רב חסדא האט געהאלטן אמאל אינמיטן לערנען מיט זיינע צוויי תלמידים, הערסט? דער הייליגער רב חסדא האט געהאלטן אינמיטן לערנען מיט זיינע צוויי תלמידים און ער האט געהאלטן זיין זיין טאכטער אויפן שויס, א קליינע מיידעלע, איז געווען א תלמיד רבא, איז געווען א תלמיד רמי בר חמא, און ער פרעגט זיין טאכטער, מיידעלע, טאכטער לעבן, וועם פון די צוויי ווילסטו פאר א מאן? האט זי געזאגט ביידע. און אזוי מקוים געווארן. קוק אריין תוספות. בת רב חסדא תרוייהו קא בעינא. והיתה מצפה שת די גמרא זאגט דארט אז אפילו ס'איז בטל געווארן נבואה אבער מ'זעט ביי קינדער איז דא אזאך ווי נבואה. שתתקיים נבואתה לפי שהיה לרבא אשה אחרת. קודם איז געווען רבא חתונה געהאט און רב חסדא'ס טאכטער איז געווען חתונה געהאט צו רמי בר חמא. רמי בר חמא איז געשטארבן און זי האט געוואלט חתונה האבן צו רבא. רבא האט אבער געהאט א ווייב. האט זי צען יאר אפגעזאגט שידוכים, צען יאר אפגעזאגט שידוכים, זענען געקומען גדולי ארץ, עשירים, יעדער, יעדער פאר יעדן איינעם איך וויל נישט חתונה, איך וויל נישט חתונה האבן, אבער עכט, כ'הער נישט? וואס? און זי האט אלץ געווארט, זי האט אלץ געווארט אז רבא זאל. זאגט רש"י, זאגט תוספות, לפי שהיה לרבא אשה אחרת, איחרה לינשא לו, על כל פנים, ווען רבא האט חתונה געהאט צו בת רב חסדא, נאך צען יאר, האט ער געזאגט קא מרנן רבנן אבתרך, מ'רעדט אויף דיר. סאו אז דו האסט געהאט א קינד, סאו מענטשן גייען זאגן, נו, וואס קען מען זאגן? אז זי איז געווען אין די צען יאר מיט א צווייטן בזנות, ווייל אז נישט, נישט מען מעג, ס'איז דא א מציאות, א פרוי וואס איז אלמנה פאר צען יאר קען נישט האבן קיין קינדער, רבא האט חתונה געהאט, רבא האט יא געהאט א קינד, זאגט רבא מען רעדט אויף דיך, קא מרנני רבנן אבתרך אז וואס? אז דו ביסט געווען מיט איינעם לכאורה אין די צען יאר. אמר ליה איך האב נישט מורא, אנא דעתאי עלך הואי. דאס וואס איך האב אפגעזאגט שידוכים, נישט אז איך האב נישט געוואלט חתונה האבן, איך האב געגליסט נאך דיר חתונה צו האבן א גאנצע צייט. ממילא וועגן דעם קען זיין, וועגן דעם ארבעט ביי מיר יא קינדער. נאך א מעשה, ההיא דאתא לקמיה דרב יוסף, קומען א פרוי צו רב יוסף, אמרה לו, אנא שהיתי אחר בעלי עשר שנים וילדתי. נו, שטותים. הערסט? א חוצפה, א מחוצפת. הער, הער א. פששש. שטותים. אהא, אמר לה בתי, אל תוציאי לעז על דברי חכמים. זאג אויס די אמת. אמרה ליה לנכרי נבעלתי. האט זי געזאגט יא לנכרי נבעלתי. פארשטייסט? ס'איז דא פון די ראשונים וואס זאגן נישט לנכרי נבעלתי טאקע געווען אזוי אדער נאר זי האט געוואלט און זי האט געגליסט. על כל פנים וואס די חכמים זאגן איז אמת. כ'האב געטראכט צו ענדיגן די פרק היינט אבער כ'וועל יא אם ירצה השם מארגן. ברוך השם האבן מיר זוכה געווען צו לערנען א דף גמרא. שיינע גמרא. ווילסט איבערגיין נאכאמאל? ווילסט איבערגיין נאכאמאל? עס קומען מארגן כ'האב נישט פארלערנען מארגן. איסור כולל, איסור מועד, א מחיה. כ'הער נישט. אן די דרך הלימוד קען מען עס נישט הנאה האבן, מוזט האבן עכט א שארפע קאפ. און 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 איך פארשטיי עס נישט אינגאנצן, דארפסט עס נישט פארשטיין, און מען פארשטייט עס שוין. די זאך וואס דער רבי האט געמאכט מיט אונז אז מען קען לערנען, דארף נישט פארשטיין, איך קען שוין פארשטיין. איך האב נישט פארשטאנען קיין גמרא אלס אלס קינד און אלס בחור, ווייסט פארוואס? ווייל איך האב געוואלט זיין א פערפעקשעניסט אין לערנען, איך האב געדארפט פארשטיין יעדע אות, איך האב נישט געוואוסט וואס מען וויל פון מיר. דארפסט נישט פארשטיין. איינער זאל מיר זאגן אלס קינד דארפסט נישט פארשטיין. זאגט ער מיר דער שיעור ווייסט אז די היינטיגע בחורים זענען ליידיגע בחורים, אינדרויסן גייט מען מיט היטן און מיט פאות און מען לערנט נישט. 25 יאר צוריק ווען איך בין געווען א בחור איז געווען ליידיגע בחורים. ס'הייסט היינט איז ממש ליידיג. איך געדענק פונקטליך מיין בחור'ישע יארן. מיינס און מיינע חברים'ס. איך בין געפארן אין ישיבה, איך האב נישט געוואוסט וואס איך פאר, איך בין אהיים געקומען, איך האב נישט געוואוסט איך קום אהיים. איך בין געווען פון די מצוינים. פון די מצוינים בין איך געווען. פארגעלערנט, ס'איז געגאסן לומדות. דער ראש ישיבה האט פארגעלערנט ר' שמעון מיט ר' אלחנן, און איך האב דאך געשריבן די שיעורים, נישט קיין אהנונג וואס ער האט גערעדט, איך האב עס געמוזט טון, אנישט ווי זאל איך גיין, ווי זאל איך גיין, אזוי סאך שכל האב איך געהאט אז איך גיי נישט גיין מיט בחורים קוקן ספארטס, קוק ווי א באלי פליעט וואס. ווען איינער זאל מיר זאגן אין ישיבה דו קענסט זיצן מיט א משניות און זאגן משניות. איינער זאל מיר זאגן אין ישיבה קענסט זיצן אין א זייט און זאגן דפים גמרא? כ'וויל נישט רעדן פון דעם ווייל איך הייב אן עס ווערט מיר נישט גוט. וואס בחורים זענען זוכה דא? אזא בנימין זיצט איינגעבויגן אויף א משניות א גאנצן טאג? ס'איז געווען איין בחור אין ישיבה, ער האט געלערנט משניות, ער קען משניות. ער קען משניות, קענסט אים פרעגן יעצט משניות, ער קען משניות. דרך הלימוד. קיינעם נישט געזאגט ער זאגט. נישט בייגעפאלן צו טראכטן אז ער זאגט. קיינעם נישט בייגעפאלן צו פארהערן. זיצן א בחור, זיצן א בחור א אינגערמאן בין הזמנים, דארף נישט קיין כולל, דארף נישט גארנישט, איך ענדיג א מסכת, ענדיג מסכת פסחים אויף פסח. שיינע דף. פארגעקוקט היינט שבת נאכמיטאג.